Cêk ben, cêk nêben. Yo pîr şina cînyo xapinena, altûnê yin pê sîyer tire gena. Şina kî yo mêrik lo sûr ana giri dona pirû, vana altûnê xu bêrê mi muejnê. Ez nêweşê şima erzena teber, bêlo şa çi nêweş. Altûn an muejnên pîr, pîr vana en nêweşê şima ena. Şina mêrik zon, sîyer pê sîyer zerdan yin tire gena, şina mêrik yon verî bê pîr wete gena. Yon von altûnê şima tamam, pîr nêbêr, onîyen çîk uca çî. Şin don pîr, dest pîr tere ke. Dest pîr tere ke, pîr dest quwetê dest xu sawena serê bêr şina gari. A şina gari mêrik û destê ay gên kun mine mela sawena hemini serê berona. Gên şeqnên çuep û kutî destê ay wên. Yena vona in mêrik destê mi tere ke. Û von mi tere nîye ke, vona çi tera von tu von in tere ke, von mi berê nîşoro ke, mi gunî sawta pire. Û von di bonê serê beron ên bîno. Pê zerrê mela hemini bero gunî ona pere sayî. Sawtî. Vona wela kutik destê pîr word, destê o çuep de kutiko word. Mêrik xur xelsîyen o pîr ra zî bên rehet.